بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة الله وسلام الله على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد أواسكين يا خديرا في دلا أتكا في قدائي سنندن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هواسكين يا قال لفاتي قدور رجرتني لفاتي تيسن تقويا قياما جنة الفردوس خيستي آياتي تيسن ربي سنيا تاسس وان الرار مت خندتن نما قرتي قويا قياما دا فري سيار ربي سنيا تاسس الدنيا رتلي دچ دچ دا ربي سنيا ديبس وبليان كينيا قاوني ارمتي ولتي قبمني بكا ilmaan biyya isinis talabaan ilmii barbaadduus bakka keessa ol seentan caayaadha dhaabbannaa jettaniiti afeerraa gootani namni hogguunii fi wadaaja nama afeeru yoo tokko tokko hadiyyaa harka qabatee dhufeesi abbaan manaa giyaa ammoo lafumaa qabaasi waan guddoodhatti jirtan yaadaa fi hundaanuu wal bire jirraasi خناف مالك خناس دعاء تسنيقون أكا مالك بيبيروت شمّن أكا مالك أسمعيسا أولغورتان هذا دعاء تسنيقون علمين برنوتا وهند دورا درفما برنوتا وهند دورا درفما غاغنما هدو عالموتين تنجواي برنوتا يسنياسوني توران نمنيوني في وابرته namata ayoonii fi waa barachuu dhaban inninii fi loowwanis tokkumata bineensi gaara galuuf inninis tokkumata namni yoonii fi barnoota hin qabne waa nama hin jaamu waan akka namaa takka jaama malee barnoota illee rabbi isinii haa kan barnoota illee rabbi isinii haa kan ani ilmiin barachuun nan laalchisu ilmootiyya laalchisan hin jirtu khayriin tun gartee sheekootii naa dalagattu nu hin laalchisuun hin jiru tuni gartee dhiira bicha barbaachisa nu hin laalchisuun hin jiru waan khusuusiyyaata shari'aan bakkattiin tun dhiira laalchifti bakka jaame malee akka yogguu qabsoo jihaadaa deemuun dhufefa dhalaadhaan isin gandatti hafa akka jaamefa diin barachuu dhiiraa fi dhalaanis itti walqixa xiqqaa fi guddaanis itti walqixa nama gartee aalimaan quraana keeysaa bakka kana khayriin tun si barbaachifti bakki jeen hin jiru warra diinal islaam barate rabbi isin haa taasisu imaamu shaafi'iin sadarkaa fayyaan qaama namaatii jiru gaafa san biyya isaatii jiraachuu ture imaamu shaafi'iin sadarkaa aduun gaafa san biyyaa jirtu biyyaa jiraachuu ture mee namnummaan fayyaa tana dhabee aduu tana dhabee bakka isii waan biroo jaalatu ni jiraahii ja'an hin jiru addunyaa tanarra aduun tun deemtee dukkantii akkuma jirtu nafu fayyaan tun nurraa fuudhamtee bakka fayyaa miliyeena wahuma fedhe uyoonii fite namni isiidhaan jijjiirratu hin jiru kanaaf akka ganama isinii haasawametti maaddaa haraayishii yeroo isinii mijjattetti hawaasa keenya kana galgala mijjatuuf galgala qara'u hawwan keenya gizee isaanii mijjattetti qara'u dhiirtinis gizee isinii mijjatte qara'u sheeyni sheekha darasaatii miti bakka kana waliini fudhannaa biyyana warri biyyaa mee harka ol qaba warri biyya sheeyni sheekha darasaa moo sheekha biyyaati qarsaa wayitti qaratammo ifumaa fi qarama isin duwwa qarsaa lafa taa'usani isin qarsaadha maal jettanawwan isinis wayyaadha edaanu maasha allah warra hawwan barakaa rabbi isin haa godhu shamarran barakaa rabbi isin haa godhu maallaqallee kakkannitani
warra fuuldurallee majlisa kananga jaaramee xumuramutti bira dhaabbatu rabbii sinaa godhu. Kanaaf irra deebi'ee aduulleen akuma jirti. Khaanis miikaa keessaa waa fixe tan ganama akuma yogguun dhufu waa haruu jirtani. Waa isinuu hubanne jabuma siyyaaraa of dura hartanii fixxani. Akka nama dhiiraa tokko akkuma nama dhiiraa tokkotti hartani. Harka kana ol qabdeeti fuutee darbitee suutuma suutaani sheekallee nabaarina suutuma wal guddifneesi wal beeynaas akkanaami waan hartansaniis ittiin deebiina dhageeysani dhaddeetiitu ilmoo dhallaan saqoreetu itti ejaa akkamin luuyidaa arraaf deennaan akkaan itti dhaleen beeka akkaan itti arraabu nan dhibuu jette jaan diddeen harka keeysanii xuuxuu san isin barsiiseemi akkatti dhiiftaniis isinumaa beeka ta amma mataan na dhukkubee kun oggara nagala yattan gara galaatuma dhiiftan biyya gariidhaa jiramma jaartiinis qarra qabdi inninis qarra qaba yogguu armaachi darbeef inninis as darbitiif ogguu baakaan isaa dhume qaysii keessa biyya tana sanni jirti wayi jirti san rabbi isinitti hin fitin rabbi isinitti hin fitin isinii xuuxaa ijoolleen teessaniis xuuxaa guddatte kanaaf waan haraami jaan birumaa fagaatan wanni haraami jaan itti isin deebi'an kanaafuu siyyaaraa ganamaa sanii rabbi isin irraa hambis rabbi isin irraa hambis du'aayin sii godhamte akkuma derbitetti balaa rabbi sirraa haa derbu kanaaf barnoota jabaadha diinal islaam baradha barnoota ammayyaa ijoollee teessan barsiisa aalimni kun yogguunii fidue bakka aalima kanaa ijoolleen dhalattu tuni bakka kana qabu qabdi doktorri ammaan tana nama wallaanu kun yogguu du'e ka amma nama garaa baqaysu kun yogguu du'e ka amma mataa nama wallaanu kun ka ija nama baqaysu kun ka gurra nama wallaanu kun ka miila dhukkubni nama dhufe namarraa muru kun yogguu du'e ka biroo abbaa maamma xooruu keessaa murre yaamnee ko miila irraa muri yennaani mancaa fudhatee irraa mura ablee teessanta shunkurtaa cirraniini nama baqaysitani duwwaa eenyu wallaana duwwa dhumuuf yaan doktoronnini ni barannaa jaaka isinii shamarran dhiirtiniis kutaa lama sadii ol jaan torbaa fi saddeet jaan sanboota gara fuudhaa kutan goojoo fadhiidoo takka keeysa teeysanii wayi muxaallayattanii ejersitarratti aarsitanii silkii ol fidanii aasha eessa jirta hookkaa qamaatiin toltee siin hafne goojoo fadhiidoo yogguu irran naqan ka aara keessa waluun harkan keessaan achi ejersa jiidhuma kana bakka jirutti solloyfachuu jiran bani aadam yaa akii guddina jechuun akkanaami bakka itti guddatan laala dachuma aabboo kiyyaa kanarrattiin du'aa tanaas biraa deema boo dhagee'u jirtanii isin suuta isaa baaboo isin hin dubbatina dhagee'u jirtanii waan hin isin hin jedhu olomaa irraa ilmiin dhaaltanii harkool qabaa kaaduwwa namuma jannata barbaaduu isin hawwan isinuun baratanii baastumaa feeluuf isinuu meesa isin qushaashumaa xaa'uu beeytanii suuguma godhuu beeytanii isin mataan keessa kun waa qaroon beeku duwwani qaraana jaaka ganama adii isin irraa fuudhaniimi akka qaraatan kaa'e hayar kool qabaaka rabbi isin haa barsiisu baay'ilama rabbiitiimi kun baay'ilama rabbiitiimi maal jettan obboleeytiin guddoonii fi haboonii fi adaadaan wayi o intala isaanii teerumte haati manaa ergiteeti mi'iyyooti yesanna siyaanaa yaadaa fi dhaqanii maal jaanii mi'iyyoodhaan gurbaa namaa garaa of hin garsiisini yoo inni waan gurraatii fi waan mormaa bite malees qarqara kiyyan bayin je'iini
akkuma waan hin mana jalaa isin dhagahee tokko dubbiin kun yoon kaniin kijibu taate sheekha kijibde naan jaa narran qabina wanni kun ni jirti moo hin jirtu duwwa amma isin bultii namaa ni diidammoo numa jaarta rabbi sodaadha amma waan kana ittin deebinu yaa haagana hawan bakka keeysaniin tuqee miree tanaaf akkanatti hidhii ciniinte gumaa ta'ooni gootani dhaytanii gana saamata kaanii yogguun dhufe akkanuma jettanii arraas akkanuma jettanii meekamuma isin goon dhiiftanii hay wayyooytanii lakke kunoon dhiifne jaa kaajii ke baranaawutti baane duwa kijiba isinirra kaayani maal jettan gumaata dhaqu jiraniimi isinuu wal hin taane mee wal taa warra baree jechuun maal warra baree jechuun maal isina warra soddabbara eega intalti dhufte moo eenyu dhaqee bara duraan hin beekani sabi eekaatuma dhakaa mataa irratti ufiyyaatanii isin ummata fayyaa qabu moo warra maraate tokko fayya qabdani duwa namni fayyaa qabu warruma duraan beeyta warra baree kami jetta aboo rabbii isin haa qajeelchu kara dhiiraa kana moo warra bareen bakki jirtu kara kana jirti as jirti asiis quba ol qaban asii quba qabdan eenyu duwa kara lachuuti aboo ittin deebinu jaara kool qaba warra baree wayi dhaytanii gana baay'ilama rabbii jaaha hin dhaytaniimi gumaataas hin dhaytan allama ganii hin dhaytan meeshaa gurbaa intala godhataami wayi mana namaa diidani gurbaa intala wali garani galchitani mee baay'ilama rabbii jaaha baay'ilama rabbii jaa gurbaan jaartii isaa waan fedhe uffifataami fedhu luuqa uffifataha fedhu dooniya bitaaf ka fedhu kumbula itti hodhatee deema ka fedhu darsa addaa hodhataaf ka isin jaartii namaa keessa ho'i seentaniire hin seennu jaaha baay'ilama rabbiiti haa baay'ilama rabbii rabbii isin haa qajeelchu rabbii isin haa qajeelchu aboo otoo dhalaa wayii deemtaani aruus baanii isin jiruu jaan mee dhaabbu yette dhaabbadhe yaa meeshaas fudhattee moo meeshaa haadhaaf fide takkan jirtu rabbi isin haa qajeelchu itti fufa isinii haa godhu itti fufa isinii haa godhu akkiyyaan intalaatiitu gartee meeshaa saadhatiyyaa fide jaanii ogguu waruu zabaan fudhattee galfattiyyaan wanni kun ni jirti isin dhiiftee kutti kanuma daabaa sitti bittammo meeshaa naa bitayyaa isin maallaqan geessine dura maallaqaas geessitanii moo aboo an rabbii isin haa qajeelchu mee rabbii isin haa qajeelchu wanni duraanuu waa ittiin bibbitinaa usaa ta'a jennuufuu tana isin kana rabbii isin haa qajeelchu waan sheekootii irraa dhagattan nama gurra fudhate rabbii isin haa godhu nama gurra fudhate rabbii isin haa godhu isin meeqa yeroon harka ol qaba warri fuudha barbaaddan harka ol qaba warri fuudhuu barbaadu halamaati harka ol qabu jiraasa warruma tokkootiin baana amma harka ol qabaa ka fuudhuu barbaadu yoo warri biyya tanaa waa si gaafatan intala dhiisii fi nabira qoonnaa qarshii takkaan malee isinii kanna silki diyya sheejjamaal irraa fudhadhaa bilbilaa koota dhiiraan wal taane atoon heerumtu maal jettu qarshii takkoo irraa barbaadda daaba inni nuu keetiimi daamni san jaarsa siif ta'a bara abbaan keetiis daaba sumaaf bita daamni san jaarsa namaani ta'a wayi naa biti yettaanii gana mee tan juun jettu harka ol qabe ka maashaa Allah rabbii isin haa qajeelchu rabbii isin haa qajeelchu wallahi heerumuu numa feetan abbuma keeysanii fi ummaa teessanii heeruma isin dhoorke malee silaa isin heeruma numa feetani ummuma teeysanii fi abbaa keeysanii heeruma isin dhoorke
haadhatee isa rabbii isinii haa qajeelchu asuma jirtini dhageessimi maayyaa mina haa dhuftu